Loron di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Hanesan baibain programa editoriál sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL ba edisaun ohin nian, kuarta, loron 18 fulan Janeiru, tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé maka jornalista STL rekolla ona iha baze, no publika iha Jornál STL ba edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, editoriál ba publikasaun Jornál STL ohin nian ko'alia kona-ba kilat iha uma eis-komandante polísia. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu editór Jornál STL, Germano Souza. Loron di'ak. Loron di'ak. Di'ak ka lae? Bom dia, di'ak. Di'ak, iha ne'e iha publikasaun Jornál STL ba edisaun ohin nian iha editoriál, ko'alia kona-ba kilat iha uma eis-komandante polísia. Tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e atu dehan saida ba públiku? Di'ak, obrigadu. Ohin iha STL edisaun ba loron kuarta, 18 fulan Janeiru 2023, iha editoriál ho títulu Kilat iha uma eis-komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, maka Señór Longuinhos Monteiro. Ita ko'alia kona-ba ida-ne'e tanba kazu ne'ebé mak tanba akontese mosu iha foin lalais iha segunda liubá, ekipa konjunta husi PCIC ho F-FDTL halo buska ba rezidénsia eis-komandante nia uma iha área Loes Likisá ne'ebá. Iha ne'ebá deskonfia hetan armas, armas lubuk ida. Katak iha kilat, iha kilat anin, bazeia ba média sira-nia ko'alia iha ne'e, média iha ne'e, balun dehan iha kilat boot, i balu dehan katak iha kilat anin. Ho situasaun ida-ne'e maka ita foti iha ita-nia editoriál ne'e, atu hatete katak iha situasaun sira hanesan ne'e, ita iha ne'e ko'alia mós kona-ba iha Señór Longuinhos ninian mandatu, no mós ninian karreira ne'ebé maka durante iha governasaun nia laran, iha ne'e tuir loloos nia hatene, tanba ida-ne'e kontra rai, armas ne'ebé maka iha uma bainhira sidadaun ne'ebé maka nia pozisaun sivíl ona, nia labele rai arma branka, iha direitu para rai arma brankas iha uma. Maske antes ne'e nia nu'udar mós eis-ministru Interiór, nu'udar mós prokuradór jerál, uluk liu asume kargu prokuradór jerál, tuirmai iha sai ministru Interiór, ikus mós sai mós hanesan komandante jerál PNTL. PNTL. Tuir loloos ida-ne'e hatene asume ne'ebé maka señór ne'e, kargu ne'ebé señór ne'e asume, nia hatene kle'an liu kona-ba lei ne'ebé maka bandu ba rai armas liuliu ba sidadaun sivíl sira. Iha ne'e bele rai bainhira nia sei asume kargu ne'ebé maka hanesan ita ohin dehan. Maibé agora nu'udar ona sidadaun sivíl, tuir loloos, bainhira kuandu ninian kargu ne'e mandatu hotu, lei la fó dalan rai sasán sira-ne'e, lei, iha lei armas brankas, hatete katak labele rai arma branka iha uma. Liuliu ba sidadaun sivíl sira. Tanba ne'e mak ohin ita foti iha editoriál para atu hatudu ba públiku katak nu'udar kualkér sidadaun ne'ebé de'it, sidadaun sivíl, tantu ne'e eis-governante ruma, mas bainhira kuandu ninia mandatu hotu ona, liuliu ba sira ne'ebé mak kaer mandatu hanesan F-FDTL, hanesan polísia, kuandu mandatu hotu ona, arma ne'ebé maka antes ne'e hodi asegura sira-nia servisu, tenke entrega hikas entrega fali ba instituisaun. Instituisaun. Atu nune'e para labele kria opiniaun oioin iha komunidade nia leet. Tanba iha ne'e bainhira kuandu iha ita-nia lei mós kuandu hatete, kualkér sé de'it maka polísia halo ona, bainhira polísia halo checkpoint ruma iha dalan, hetan nia kuandu lori tudik ka, lori rama ka, lori de'it tudik mós ne'e kondena ho lei arma branka, tanba ne'e mak bandu labele. Enkuantu ida kona-ba sasán sira ne'ebé maka hanesan iha dehan, iha ne'e dehan katak kilat, balu kilat boot, i kilat manu. Munisoens. Kilat ne'e, munisoens ne'e lei la fó dalan ba atu rai, lei, iha lei arma branka artigu 5/2017, bandu tebetebes kualkér sidadaun ne'ebé maka sidadaun sivíl sira atu tau arma branka iha nia uma. Ida-ne'e mak ita foti iha ne'e. Ita haree katak arma branka ka kilat ne'e mós sensitivu, eh? Arma sira ne'ebé sensitivu tebes. Sin, sensitivu tebes, ne'e duni lei bandu para labele tau iha nia uma. Di'ak, ida-ne'e mak konteúdu husi editoriál ba edisaun ohin nian. Tuirmai ita hakat fali ba informasaun-informasaun ne'ebé maka Jornál STL publika. Hanesan baibain, Jornál STL iha pájina 12 ne'ebé ho nia rubrika la hanesan. Ita hahú husi pájina primeiru nian, iha ne'ebá informasaun lubuk ida, primeiru maka krime sé sivíl kaer kilat, PCIC detein Longuinhos. Tuirmai, família matebian Bernardo ezije justisa. No iha ida tan mak besik, LPAR ko'alia lei pensaun vitalísia, polítika buka votus. No ikusliu iha pájina primeiru nian maka governu taka produtu stok tuan. Iha mós opiniaun ida husi João Mariano Saldanha kona-ba ekonomia Timor-Leste ba previzaun tinan 2023 to'o 2050. Di'ak, iha ne'e iha pájina primeiru nian títulu informasaun ida, krime sé sivíl kaer kilat, sai headline. Tanba sá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline? Di'ak, ohin ita, STL ohin edisaun ohin sei nafatin ko'alia kona-ba krime sé sivíl kaer kilat. Sé sivíl kaer kilat. Ne'e la sees husi kazu ne'ebé maka ohin, títulu ne'ebé maka ohin ita sita iha editoriál. Editoriál ohin nian, tanba sei kabe mós ba problema ne'ebé maka ekipa konjunta PCIC ho F-FDTL halo buska ba eis-komandante jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Longuinhos Monteiro nia uma, kona-ba armas branka. Tanba ne'e mak iha ne'e iha sosiedade sivíl, iha hanoin husi sosiedade sivíl, liuliu husi diretór ezekutivu Fundasaun Mahein, Abel Amaral hatete, lei bandu ema sivíl rai kilat iha uma, mezmu ke kilat manu ou arma branka, nune'e polísia investigasaun sientífika halo detein ba eis-komandante jerál ida-ne'e. Ida-ne'e fó hanoin ba hotu-hotu katak, hanesan ohin iha editoriál ko'alia, ne'e lei bandu liuliu iha lei arma branka iha artigu númeru 5/2017, hatete klaru tiha ona katak kualkér sidadaun ne'ebé de'it, liuliu ba sidadaun sivíl, la iha direitu atu tau arma branka iha ninian fatin. Tanba ne'e maka asaun ne'ebé maka husi ekipa konjunta halo, ida-ne'e asaun ne'ebé maka di'ak atu nune'e prevene, hatudu ba públiku katak lei ne'e la'ós aplika de'it ba povu, komunidade ki'ik sira ne'ebé kuandu bainhira sira la'o bá mak haluhan, sira karik la'o bá to'os maka sira lori tudik ruma ka, lori ho katana ruma, polísia kaer tanba kondena ho lei arma branka. Arma branka. Maibé lei ne'e ba mós kualkér sira, ba mós na'i-ulun sira, liuliu ba sira ne'ebé maka, na'i-ulun sira ne'ebé maka asume kargu sivíl. Ida-ne'e maka, ida-ne'e ko'alia kona-ba ida-ne'e, tanba ne'e maka ita ohin foti ida-ne'e. I iha ne'e mós iha problema iha títulu ida-ne'e, iha ne'e mós iha deputadu husi bankada Fretilin, Husi bankada Fretilin, Señór Félix da Costa alias Anin Buras, mós fó hanoin ba Procurador-Jerál da Repúblika atu loke investigasaun, sadik para atu loke investigasaun ba kazu ida-ne'e. Tanba iha ne'e señór, iha ne'e deputadu ne'e hatete katak sidadaun ki'ikoan ruma, kuandu lori katana, ka lori tudik ruma ameasa malu, ita kondena ho lei ida-ne'e tanba nia kontra lei arma branka, entaun ba tenke kaer para lori mai halo investigasaun ba ninia atitude ida-ne'e. Tansá maka ida-ne'e labele. Maibé realidade ne'ebé hatudu katak iha horiseik, parte PCIC halo ona investigasaun ba Señór Longuinhos, i detein ona iha sela PCIC, iha oras 72 nia laran, hodi halo investigasaun kle'an kona-ba armas ne'ebé maka Señór Longuinhos rai iha nia fatin. Ida-ne'e maka ohin foti ida-ne'e para atu hatudu ba públiku katak ho kazu ida-ne'e iha opiniaun, iha hanoin mai husi, preokupasaun mai husi, tantu mai husi sosiedade sivíl, no mós mai husi parlamentu, i inklui mós povu ki'ik sira, maibé realidade, saida maka PCIC la halo, halo duni, tanba ne'e maka horiseik halo detensaun i autór rasik agora daudaun kumpre hela nia, kumpre hela orden, detein iha sela PCIC iha oras 72 nia laran. I signifika katak ho títulu ida-ne'e atu fanun ka atu fó hanoin nafatin ba públiku ka kualkér sidadaun sé de'it atu labele rai armas iha rezidénsia ka iha ne'ebé? Loos duni, ida-ne'e tebes hanesan ita dehan ne'e tebes duni, tanba atu hatudu ba públiku katak, hanesan ohin dehan públiku katak armas ne'e ita-nia lei Kódigu Penál Timor-Leste mós la fó dalan atu rai armas iha uma. Enkuantu ema ne'e sivíl. Tanba ne'e ba fó hanoin liuhusi ida-ne'e, ita fó hanoin mós ba públiku katak kualkér sidadaun ne'ebé de'it tenke hatene, tenke hakru'uk ba lei ne'ebé iha, bainhira kuandu sira, karik sira hetan ema ruma maka rai armas sira-ne'e, bele mós hato'o ba informa kedas ba parte instituisaun ne'ebé maka instituisaun seguransa, atu nune'e bele asegura sasán sira-ne'e, tanba sasán sira-ne'e perigu ba ema nia vida. Karik kuandu iha tempu ruma, iha emosionál ruma, ne'e bele utiliza, tanba ne'e mak sidadaun sira mós, ho liuhusi ida-ne'e sidadaun sira mós tenke buka oinsá para karik rona, karik haree hetan, matan-moris ne'e karik haree hetan ema ruma maka iha tau ida-ne'e bele informa ba instituisaun seguransa hodi nune'e asegura sasán sira-ne'e. Obrigadu. Di'ak, ida-ne'e maka pájina primeiru nian, ita hakat ba pájina segundu ho nia rubrika polítika no lei. Iha ne'ebá informasaun tolu, primeiru maka governu sei lansa konstrusaun aeroportu internasionál Nicolau Lobato, tuirmai joven hakribi violénsia, no ikusliu iha pájina segundu nian maka Komisaun Nasionál valida dadus veteranu 90.000. Di'ak, iha ne'e iha rubrika, iha pájina segundu ho rubrika polítika no lei, iha títulu informasaun ida, governu sei lansa konstrusaun aeroportu internasionál Nicolau Lobato. Tanbasá mak redasaun hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina segundu nian? Di'ak, iha pájina segundu ko'alia kona-ba títulu ohin nian kona-ba governu sei lansa konstrusaun aeroportu internasionál Nicolau Lobato. Ida-ne'e hatudu ba públiku katak iha mandatu oitavu governu konstitusionál ne'ebé maka lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, iha mós programa ne'ebé maka atu hala'o iha tempu besik nia laran, maka sei halo konstrusaun ba, sei lansa konstrusaun aeroportu internasionál Nicolau Lobato iha fulan Marsu 2023 nia laran. Maske ita bele dehan katak iha 2023 ne'e, iha tinan ida-ne'e tinan, anu polítiku, anu eleisaun ba parlamentár, maibé governu ida-ne'e sei iha planu nafatin, la hakfodak katak dehan ninia mandatu hotu ona be, nia para ona, maibé nia sei iha esforsu, nia sei iha esperansa, i atu dezenvolve rai ida-ne'e, iha fulan Marsu nia laran sei lansa konstrusaun aeroportu ida-ne'e. Tanba ne'e maka iha ne'e, hanesan iha ne'e, iha ministrus, informasaun ne'e hato'o husi vise-ministru Finansas, António Freitas. Katak governu prepara ona orsamentu, liuliu kona-ba indemnizasaun, identifika ona komunidade sira hira maka nia uma iha área ne'ebá, identifika hotu ona. Tanba ne'e maka iha fulan Marsu nia laran sei halo lansamentu. I iha notísia ida-ne'e, iha ne'e mós iha parte seluk, Diretór Jerál Ministériu Transporte, Komunikasaun, Telekomunikasaun mós, Gaspar Araújo mós reforsa tan programa ida-ne'e katak governu prevee ona osan millaun 8 hodi selu indemnizasaun ba komunidade sira ne'ebé maka afetadu husi projetu ne'e. Husi projetu ne'e rasik. Tanba ne'e maka ohin ita-nia notísia tau ne'e para atu parte ida mós ita fó hanoin ba públiku, liuliu ba komunidade sira ne'ebé maka afetadu, sira bele prepara an, karik bainhira kuandu governu implementa ona projetu ne'e, sira labele hakfodak, i sira prontu para kontribui oinsá para dezenvolvimentu la'o iha rai doben ida-ne'e. Maske governu ida-ne'e ninia mandatu besik ona, ita sura fulan de'it ona, i tinan ida-ne'e tama tinan polítiku ba eleisaun Parlamentu Nasionál, maibé esforsu ne'ebé maka governu ida halo liuhusi governasaun Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, nafatin, la hakfodak, nafatin, ho nafatin, saida, konstrui, halo konstrusaun ba aeroportu. Aeroportu, iha aeroportu internasionál Nicolau Lobato. Signifika katak governu iha nia, naran sira-ne'e nia kompromisu, promete, nia kompromisu ne'ebé nia hato'o ona katak nia atu halo konstrusaun, dezenvolve nasaun nian. Ita hatene mós katak portu, aeroportu hanesan odamatan nasaun nian. Sin, ne'e. Ho konstrusaun sira-ne'e, portu no aeroportu bele hadi'a liután ekonomia mós. Ita fiar katak ho planu ida-ne'e, konstrusaun ida-ne'e, bele hadi'a ekonomia nasaun ida-ne'e nia naran ba oin iha futuru mai atu nune'e bele nasaun ne'e sai dezenvolvidu, sai mós hanesan nasaun seluk, maske nasaun ki'ik, maibé iha mós konstrusaun aeroportu internasionál ne'ebé maka, aeroportu ne'ebé maka nivel internasionál para hodi atrai mós turista sira mai Timor-Leste atu oinsá para haree, haburas liután setór ekonomi, dezenvolvimentu ekonomi iha rai ida-ne'e nia laran. Loos. Di'ak, ita husik tiha pájina segundu, ita hakat ba pájina terseiru, pájina datoluk nian, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá informasaun lubuk ida, primeiru maka polísia liberta hikas sidadaun ne'ebé deskonfia envolve kazu Elemloi. Tuirmai, baku feen ameasa kadeia fulan 6, i mandadu buska orden tribunál. Kulinária kapitál Dili la iha sanitária ijiene. No ikusliu iha pájina terseiru nian maka estudante la respeita inu nasionál. Di'ak, iha ne'e iha pájina terseiru nian ho nia rubrika Sidade no Krime iha informasaun ida ho nia títulu kona-ba polísia liberta hikas sidadaun ne'ebé deskonfia envolve iha kazu Elemloi. I tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina datoluk nian? Di'ak, ita ko'alia kona-ba títulu ida-ne'e, la sees husi situasaun ne'ebé maka akontese iha territóriu Timor laran, liuliu iha kapitál Dili, depois de ita tama tinan foun 2023, foin tama, la halo fulan, la halo semana, la halo fulan, akontese ona krime. Krime. Hodi halo komunidade sira hakfodak, ema oho malu, oho malu iha fatin-fatin, liuliu hanesan iha Hanesan ita ko'alia kona-ba iha kazu Elemloi, inklui mós kazu Ponte Habibie. Ponte Habibie, iha ne'ebá tanba kazu ida-ne'e be maka akontese iha Ponte, iha Elemloi, ne'ebé maka rezulta joven ida ho naran Isaac. Isaac Sanarai lakon vida iha loron hirak liubá, se la sala iha loron 6 fulan Janeiru. Janeiru 2023, iha oras tuku 2 madrugada. Iha ne'ebá tanba ne'e maka polísia hala'o nia knaar buka tuir suspeitu. I kazu ida-ne'e sai preokupasaun boot ba situasaun seguransa iha rai-laran. Tanba ne'e mak polísia hala'o nia knaar orden buka tuir suspeitu. Liuhusi informasaun ne'ebé maka polísia sira simu husi parte intelijénsia, husi komunidade, katak identifika iha sidadaun balu ne'ebé maka deskonfia envolve iha kazu ida-ne'e. Tanba ne'e mak polísia hala'o orden ba buka tuir ba konsege kaptura duni joven balu iha parte munisípiu Ermera. Se la sala joven na'in-rua. Lori mai, iha loron horisehik, lori mai halo investigasaun, identifikasaun ba sidadaun na'in-rua ne'e durante oras 12 nia laran. Maibé, liuhusi identifikasaun ida-ne'e, la identifika katak sira na'in-rua, sidadaun sira-ne'e la envolve kazu ida-ne'e. Tanba ne'e maka husi parte polísia fó livre hikas sidadaun sira-ne'e, sira mai para presta deklarasaun de'it, maibé fó livre hikas sira na'in hira ne'e. I nune'e mós antes ne'e mós polísia identifika ona sidadaun sira hamutuk 23 ba kazu ida-ne'e. Maibé seidauk Seidauk identifika autór prinsipál, eh? Identifika loloos autór prinsipál ne'ebé maka envolve iha kazu ida-ne'e. Maibé iha ne'e polísia mós hatete katak liuhusi portavós Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe Polísia Arnaldo Araújo hatete katak, maske polísia halo ona identifikasaun ba sidadaun lubuk ida, seidauk hetan autór prinsipál, maibé la'ós to'o iha ne'e de'it, polísia mantein hala'o nia knaar, buka nafatin autór prinsipál atu hetan. Tanba antes ne'e mós hanesan polísia deklara ona katak parte polísia identifika ona autór ninian paradeiru, identifika ona autór sira ninia identidade. Tanba ne'e maka polísia promete katak, promete i hato'o ba públiku katak labele pániku, i tuur hakmatek, polísia sei hala'o nia knaar, buka tuir kualkér situasaun, buka tuir autór ne'e, kuandu nia atu subar ne'e mós, polísia sei, cedo ou tarde, polísia sei nafatin buka tuir i kaer atu nune'e para nia halo responsabilidade ba ninian atitude ne'ebé maka nia halo iha tempu hirak liubá. E signifika katak polísia sei la tuur nonook de'it ba autór ka ba sidadaun sira ne'ebé mak komete iha krime? Loos duni, polísia sei la tuur nonook, tanba ne'e maka iha kazu ne'ebé maka kazu rua ne'ebé maka besik malu, i depois de primeiru akontese tiha kazu omisídiu iha Elemloi, tuirmai iha akontese tentativa omisídiu mós iha Ponte Habibie, maibé ho esforsu ne'ebé maka polísia halo, konsege tempu ne'ebé badak, konsege identifika i kaer duni autór ba tentativa omisídiu ne'ebé maka iha Ponte Habibie, iha tempu ne'ebá, iha parte munisípiu Likisá, deskulpa, iha munisípiu Manufahi, daudaun ne'e suspeitu iha hela prizaun preventiva hodi hein prosesu julgamentu ba tempu oin mai. Di'ak, ita husik tiha pájina datoluk nian, ita hakat fali ba pájina dahaat, ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá iha informasaun lubuk ida, primeiru maka estudante husi munisípiu la rejistu direta iha eskola. Tuirmai EBC Fatumeta seidauk implementa merenda eskolár, i ida tan mak Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu ho IPTL abertura Eskola Sekundáriu Filadélfia Foun Lisadil Maubara. Iha ida tan mak Komisaun G Parlamentu Nasionál husu Ministériu Edukasaun rezolve lalais estatutu profesores voluntáriu, no ikus liu iha pájina dahaat nian mak seidauk distribui diploma ba estudante. Di'ak, iha ne'e iha pájina dahaat nian iha informasaun ida ho nia títulu estudante husi munisípiu la rejistu direta iha eskola. I títulu ida-ne'e redasaun STL hakarak dehan saida ba públiku ho leitores sira? Di'ak, la sees husi títulu estudante husi munisípiu la rejistu direta iha eskola. Ne'e hatudu katak iha anu letivu 2023, Ministériu Edukasaun, Juventude i Desportu iha planu foun ida ne'ebé maka hato'o ba diretór edukasaun munisípiu sira kona-ba estudante sira ne'ebé maka atu husi munisípiu ida hakat, hakarak ba kontinua fali munisípiu seluk. Kontinua fali ba iha munisípiu seluk. Liuliu ba estudante sekundáriu, estudante sira ne'ebé remata ona ninian estudu iha SMP atu hakat ba SMA, nune'e mós husi SD ba SMP, SMP ba SMA. Iha ne'e husu, iha ne'e husu para atu ho planu ho be regras ne'ebé mak iha, husu liuliu ba estudante sira ne'ebé maka remata ninia eskola estudu SMP atu hakarak mai eskola iha Dili, presiza lori rekomendasaun husi inan-aman i husi eskola ne'ebé mak nia mai katak. Iha rekomendasaun ne'e tenke iha ne'e hatete katak nia mai iha Dili, se karik nia hakarak mai eskola iha Dili, tenke ho razaun ida fundamentál ida katak nia mai tanba saida, nia mai ho razaun saida, nia presiza indika iha rekomendasaun ne'e nia laran. Atu nune'e ema ne'e bainhira kuandu mai, maibé nia mai rejistu la'ós rejistu direta iha eskola ne'ebé maka nia hakarak atu eskola ba. Eskola ba. Maibé nia tenke rejistu liuhusi edukasaun munisípiu Dili. Husi ne'e mak identifika hotu tiha, rekomendasaun ne'ebé maka surat ne'ebé maka karta ne'ebé maka iha, foin koloka nia ba, tanba nia mai ho razaun katak tuir inan ka, tuir aman ka, tuir maun ka, tuir tiun, atu nune'e bele aban-bainrua bele kontrola estudante ne'e, sira-ne'e labele abandona. Tanba ne'e mak iha ne'e iha mós husi profesores husi Ensinu Sekundáriu Jerál 4 de Setembru, Balide, iha ne'e, 4 de Setembru, Señór Martino de Menezes. Nia hatete katak iha 4 de Setembru, agora daudaun simu ona estudante foun husi munisípiu 82. Maibé, sira-ne'e simu, iha mós sira iha, sira identifika ona katak sira iha rekomendasaun. Iha surat katak sira mai ho razaun hanesan ne'e, hanesan ne'e, ida-ne'e maka, ida-ne'e tanba. Ne'e mak ita ohin tau iha ne'e para ita públiku iha ne'e sai headline ba notísia edukasaun atu hatudu ba públiku ka hatudu ba públiku katak kualkér sidadaun ne'ebé liuliu estudante sira ne'ebé maka ba atu hakarak ba eskola iha fatin seluk, sira la'ós hakat ba de'it hanesan tinan uluk, sira ba diretamente ba eskola ne'ebé nia hakarak eskola ba, nia diretamente ba hasoru profesór sira, nia tau naran, nia selu administrasaun, buat sira-ne'e hotu, tama ona. Maibé lae, agora iha presiza liuhusi kritéria ruma. Ida-ne'e para ita parte ida mós ita fó hanoin ba komunidade sira katak sé de'it mak hakarak haruka nia oan mai eskola karik, antes atu to'o mai ne'e, memang ita kritéria sira-ne'e, dokumentu sira iha ona para atu nune'e to'o mai labele halo labarik sira halai bá mai, to'o mai iha Dili, fila fali bá, gasta transportasi hira, i osan hira mak lakon. Ida-ne'e mak ita ohin foti iha pájina segundu liuliu kona-ba edukasaun ninian. Signifika katak ho regras hirak-ne'e husi Ministériu Edukasaun ne'e, ita mós bele minimiza ona katak estudante barbarak mai rame-rame hakarak buka de'it eskola ida-ne'e, sira hotu-hotu mai hakarak hili eskola ida-ne'e, i númeru iha eskola ne'e barak liu. Loos duni, karik la sala kritéria ida-ne'e atu bele kabe ba buat ne'ebé maka ita ohin dehan, tanba durante ne'e kada tinan sempre parte Ministériu Edukasaun sempre kestiona kona-ba, kuandu tama ona tinan foun, anu letivu, númeru estudante iha Dili sempre aumenta, aumenta, aumenta ba beibeik. Maske iha tempu ne'ebá halo ona regras katak eskola ne'e simu tenke hanesan ne'e, tenke, labele simu. Labele simu husi munisípiu. Maibé realidade simu nafatin. Ida-ne'e maka governu liuhusi Ministériu Edukasaun kria fali sistema foun ida para atu redús, hanesan ita dehan, redús volume edukasaun, volume estudante ne'ebé maka kada tinan, anu letivu foun sempre mai ne'e para aban-bainrua labele sai mai barak la halimar, maibé dala ruma balu la eskola, mai abandona, la'o tun sa'e, ida-ne'e mak intensaun husi Ministériu Edukasaun nian. Di'ak, ita husik tiha pájina dahaat, ita hakat fali ba pájina dalima nian ho nia rubrika saúde. Iha ne'e informasaun rua, primeiru maka postu saúde abandona tanba kondisaun. Tuirmai soe animál mate impaktu ba saúde. Di'ak, iha ne'e iha pájina dalima ho nia rubrika saúde, informasaun ida kona-ba sai headline maka postu saúde abandona tanba kondisaun. I tanba sá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dalima nian? Di'ak, iha títulu saúde mós ohin foti kona-ba postu saúde abandonadu tanba kondisaun. Kestaun ida-ne'e foti husi koordenadór edukasaun no publikasaun HAK, Sabina Mendonça, maka foti kestaun ida-ne'e. Tanba tuir katak iha ne'e, tuir sira, tuir HAK ninian observasaun durante ne'e iha terrenu, katak iha postu saúde, ka iha sentru saúde ne'ebé iha parte iha munisípiu ne'ebé maka área rurál ne'ebá, área rurál, barak mak abandona. Maske governu gasta orsamentu, harii tiha postu saúde, postu saúde, harii tiha sentru saúde, realidade la uza. Iha ne'e hatete katak, tuir sira-nia observasaun iha fatin sentru saúde balu, ema iha katak pasiente iha, maibé pesoál saúde la iha. Pesoál saúde la iha. Além de pesoál saúde la iha, dala ruma harii tiha uma, mas iha ne'ebá falta fasilidade. La iha, falta bee moos, falta meza kadeira, falta ai-moruk, tanba ne'e maka ida-ne'e sai preokupasaun boot husi parte Yayasan HAK ne'e, liuliu husi Departamentu Edukasaun no Públiku, kestiona kona-ba ida-ne'e. Tuir loloos, iha ne'e sira hatete. Tuir loloos, governu kuandu harii ona postu saúde ka sentru saúde, tenke tau pesoál saúde iha ne'ebá hodi nune'e bele atende pasiente sira, atende komunidade sira. Maibé realidade, harii tiha, husik tiha, dala ruma animál maka nakonu iha laran, i to'o uma ne'e gasta osan saúde de'it, uma ne'e dala ruma aat de'it. I iha ne'e mós iha notísia ida-ne'e, atu reforsa husi notísia ida-ne'e, iha ne'e mós iha deputada Helena Martins, husi Komisaun F, iha ne'e mós reforsa ba preokupasaun ne'e katak liuhusi sira-nian peskizasaun ba durante ne'e iha munisípiu, liuliu kona-ba área saúde nian, iha sira identifika katak iha munisípiu Bobonaro, iha fatin balu, sei falta pesoál saúde, i iha ne'ebá la iha ai-moruk, tanba ne'e maka iha ne'e deputada mós reforsa ne'e atu oinsá husu ba Ministériu Saúde atu tau atensaun ba kestaun ida-ne'e. I responde ba problema ida-ne'e, iha Ministériu Saúde, Odete Maria Freitas, bele responde kedas ba preokupasaun ne'e katak preokupasaun ne'ebé mak sira parte Ministériu Saúde hasoru durante ne'e liuliu ba rekursus umanus. Iha Ministériu Saúde halo duni esforsu atu koloka duni pesoál saúde ba iha fatin sira-ne'e, maibé dala ruma sira hasoru difikuldade katak problema bainhira iha ida númeru saúde, númeru pesoál saúde la to'o, iha ida pesoál saúde balu koloka tiha iha ne'ebá, la kleur sira husu, asees an husi fatin sira-ne'e. Problema ida-ne'e maka halo durante ne'e parte Ministériu Saúde hasoru, maibé ida-ne'e la signifika katak Ministériu Saúde lakon ona vontade para atu dezenvolve setór saúde, maibé Ministériu Saúde iha ona planu halo sistema foun, katak tuir planu atu iha tempu oin mai halo rekrutamentu karik ba pesoál saúde, tenke buka ema sira ne'ebé maka iha mai husi distritu ida-ne'e, mai husi postu ida-ne'e, atu nune'e bainhira kuandu sira liuhusi rekrutamentu kuandu sira pasa ona, maka koloka sira ba iha sira-nia fatin atu nune'e para sira labele hamosu tan problema hanesan nia maluk pesoál saúde sira seluk mak antes ne'e koloka tiha ba la kleur asees an husi ne'ebá. Tanba ne'e ida-ne'e maka polítiku Ministériu Saúde nian ba oin hodi responde ba kestaun ne'ebé maka mai husi parte sosiedade sivíl, no mós mai husi parte husi membru Parlamentu Nasionál sira ninian preokupasaun ida-ne'e maka responde ne'ebé maka mai husi Ministériu Saúde husi doutór Odete Maria Freitas Belo ninian responde. Obrigadu. Ita espera katak ministra nia deklarasaun ne'e bele lalais, atu nune'e labele abandona tan sentru saúde no mós postu saúde sira iha área rurais. Tanba ita hatene katak vida ema nian mós importante tebes. Ita hotu ninian hanoin nune'e duni, atu nune'e tama bele halo atendimentu ba komunidade tanba saúde importante tebes ba nasaun ida-ne'e iha futuru mai. Loos, di'ak, ita husik tiha pájina dalima, ita hakat ba pájina daneen nian ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá informasaun haat, primeiru maka xineza kria kampu servisu, domina ekonomia Timor-Leste. Tuirmai Feira Nasionál fó vantajen boot ba povu. I tuir tan mai povu halerik presu sasán, governu hasa'e taxa. Ikusliu iha pájina daneen nian mak kontentór 700 atraka iha Portu Baia Tibar. Di'ak, iha ne'e iha rubrika pájina neen nian ho nia rubrika ekonomia, xineza kria kampu servisu, domina ekonomia Timor-Leste, sai headline iha pájina ne'e. Iha ho informasaun ida-ne'e, redasaun STL hakarak dehan saida ba públiku? Di'ak, iha informasaun iha títulu ida-ne'ebé mak ita, iha xineza kria kampu servisu, domina ekonomia TL. Tanba sá mak ita foti kestaun ida-ne'e, tanba ita la'ós haree ba parte ida de'it, maibé maske durante ne'e, depois de ita Timor-Leste ukun an, realidade ne'ebé maka akontese, kuaze negósiu iha Timor laran domina ho sidadaun xineza. Iha tempu ne'ebá antes iha preokupasaun mai husi sosiedade sivíl, preokupasaun mai husi komunidade, i preokupasaun mós mai husi dala ruma mai husi governante sira, i preokupasaun mós mai husi investór, mai husi setór privadu, setór privadu Timor-Leste nian, kona-ba prezensa xineza iha Timor-Leste liuliu ba kompete iha área negósiu. Tempu ne'ebá, hatete katak, ho sira-nia prezensa ne'e kuaze okupa hotu ona timoroan nian fatin timoroan atu halo negósiu, labele. Maibé iha lei hatete katak sira mai, sira loke loja, labele loke kios. Tanba ne'e mak iha ne'e, ita haree husi ninia sisi pozitivu, iha sisi negativu, maka hanesan ohin dehan, iha antes ne'e, iha preokupasaun oioin, husi preokupasaun oioin, kona-ba sira-nia prezensa. Maibé iha parte ida, iha mós sisi pozitivu. Iha pozitivu mak saida, pozitivu mak hanesan ita sita iha títulu ne'e katak xineza kria kampu servisu, domina ekonomia TL. Iha ne'e, ho sira-nia prezensa, sira kria kampu servisu, tanba fó servisu ba timoroan sira, fó servisu ba timoroan sira, halo ne'e duni, ida fó servisu ba timoroan sira, ida sira mós selu taxa ba Estadu. Estadu. Tanba ne'e maka ita la'ós haree de'it ba parte negativu, maibé mós ita haree mós parte pozitivu. I ida-ne'e, kestaun ida-ne'e mai husi diretór kompañia buka rasik LDA, Fernando Maia, maka foti kestaun ida haree husi parte pozitivu nian, prezensa xineza iha Timor-Leste liuliu ba área ekonomia, tanba tuir ninia haree katak iha ne'e sira-nia prezensa iha ne'e la'ós de'it buka lukru, maibé sira mós fó kampu servisu ba timoroan i kontribui mós ba taxa ba Estadu hodi dezenvolve ida-ne'e. I preokupasaun seluk mós mai husi eis-prezidente Asosiasaun Komérsiu Komunidade Xineza. Iha ne'e mós reforsa ba preokupasaun ne'ebé maka mai husi kompañia buka rasik, husi ne'e hatete katak, husi Señora Kathleen Gonçalves hatete katak, ita labele haree de'it ba parte negativu, ita haree mós ba parte pozitivu katak sira-nia prezensa, sira mós kontribui ba dezenvolvimentu nasionál, liuliu ba parte ekonomia, i sira mós fó servisu ba timoroan sira. Ida-ne'e maka ohin foti ne'e. I tuirmai mós iha ne'e eis, deskulpa, ida ohin la'ós eis, maibé prezidente. Prezidente agora, asosiasaun. Prezidente Asosiasaun Komersiál Komunidade Xineza Timoroan. Agora, tuirmai maka eis-prezidente prezidente Kámara Komérsiu Indústria, Oscar Lima, ida-ne'e mós kestiona, maibé iha ne'e mós señór Oscar hatete katak, husu para sira labele loke kios. Atu nune'e fó fatin ba, fó tempu ba timoroan sira ne'ebé maka ho ninia modal limitadu, ne'e bele sira bele fó tempu ba sira, sira modal ki'ik, sira mós bele halo negósiu para atu hodi haforsa sira-nia vida moris iha uma laran. Sira-nia parte xineza sira-ninian. Maka sira loke, tenke loke loja, loke kompañia ne'e boot atu nune'e fó servisu ba timoroan sira. Ida-ne'e maka ohin ita foti ida-ne'e para kona-ba preokupasaun durante ne'e, preokupasaun kona-ba prezensa xineza Timor-Leste. Xineza sira mai, prezensa, sira-nia prezensa iha Timor-Leste. I ita haree mós katak iha merkadu mundiál katak ekonomia ne'e domina husi xineza. I realidade iha Timor mós hanesan. Maski sira loke kioske ki'ikoan ne'e, maibé sira fó servisu ba timoroan rasik. Loos duni, klaru, tanba realidade ne'ebé ita haree durante ne'e, sira iha fatin barak maka fó servisu ba timoroan sira, tanba iha uluk sira tuir observasaun, katak uluk loke duni kios, mas agora ita haree ikus-ikus ne'e, sira kios iha mudansa. Iha mudansa. Sira halai liu ba negósiu ne'ebé boot para atu fó servisu ba timoroan sira. Di'ak, ida-ne'e mak pájina daneen nian, informasaun husi, ho nia rubrika ekonomia. Tuir fali mai pájina dahitu ho nia rubrika desportu. Iha tan pájina dawalu, pájina bahasa. Pájina sia nian opiniaun. Tuir fali mai pájina 10 jerál, iha ne'ebá informasaun lubuk ida. Primeiru mak Kempo sei realiza kampeonatu nasionál. Tuirmai STL média antigu kontribui ba Timor-Leste boot. I lansamentu preparasaun SEA Games hein matadalan. I ikusliu iha pájina jerál nian mak COVID-19 maka'as iha Xina mantein medidas. Iha pájina 11 kontinuasaun, no ikusliu pájina 12 figura, iha ne'ebá iha in memoriam Shirley Shackleton. Governu Timor-Leste simu notísia kona-ba Shirley Shackleton, feen husi saudozu jornalista Greg Shackleton, ne'ebé mate iha Balibo tinan 1975. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun-informasaun ne'ebé jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak atu hatene kle'an informasaun ne'ebé maka ohin ami hato'o ona, bele asesu iha jornál STL. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál ba edisaun ohin. Husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.